Nyob zoo na, ntawm no kuv yuav los kuaj hauv kuv lub tsev pob lawm tiag tiag, mas hais rau ib tsoom kwv tij neej tsa, yog peb cov kwv tij Hmoob Lauj lossis lwm xeem, ces yog hais tias kwv tij neej tsa no xwb, thoob qab ntuj uas nyob rau hauv lub qab ntuj no, cov uas nyob rau lwm teb chaws, txhua lub teb chaws huv tib si, nej nrog pom kuv zaj video no nej pab hlub thiab ne. Peb nyob teb chaws Nyab Laj no ces lawv twb tsis pab nyiaj rau cov tib neeg uas raug toj pob pob los thub kwj tse, thub vaj tse, thub tej lub tsev tub rog loj loj es toj pob muab thub tuag tag lawm los lawv tsis pab li na. Lawv cia cov neeg tuag no, lawv yeej tsis pab li na. Hais rau ib tsoom kwv tij Hmoob, ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab cua, nej leej twg nrog hlub no los ho pab hlub rau peb teb chaws Nyab Laj no thiab. Nej ho nrog hlub kuv thiab, pab rau cov uas raug dej kuav thiab toj pob kuav los thub vaj tsev tag, ho tsev tej los tseem khaub hlab thiab. Peb lub teb chaws Nyab Laj no ces cov pej xeem yeej tsis tau zoo li uas lwm teb chaws rau sab nraud na. Vaj tsev luag ntuag, muaj tej lub teb chaws kuj txom nyem thiab li yam teb chaws India kuj txom nyem tshaj teb chaws Nyab Laj no thiab, tab sis lawv ho muaj, yog lawv lwm lub teb chaws lawm, tiam sis peb nyob teb chaws Nyab Laj ces ho nej ho pab cov vaj tsev uas raug toj pob pob tom kwj tse los thub tag no thiab na. Lub vaj tsev los yeej khaub khaub, khaub yig no xwb. Twb tsis muaj leej twg yuav hlub los sis yuav pab peb teb chaws Nyab Laj no ces tej nom tej tswv twb tsis pab kiag li ib qho li. Ces mam pab mam pab, dej haus los twb tsis kam tuaj ua rau peb tej zos no haus thiab. Twb tsis hais tej pob toj pob no thiab los, tej tsev uas pob toj pob thub no los twb tsis pab, dej haus los twb tsis pab. Kom tuaj ua lub tus dej rau peb haus tab sis twb tsis pab li thiab, tias xyoo thiab xyoo thiab. Peb cov uas raug toj pob thub kwj tse tag, peb twb tsis pab li thiab. Thov nej ib tsoom kwv tij neej tsa cov uas nyob lwm teb chaws, sab nraud teb chaws vam meej, nej ho nrog hlub thiab peb cov kwv tij Hmoob nyob rau Nyab Laj teb no na. Peb raug toj pob thub tag, vaj tsev ib txhia ces twb tsis muaj, xyoo no twb tsis muaj qoob xaus. Nram lawv lub teem mus lais ntawd ib txhia toj pob thub tag twb tsis muaj nplej xaus na, ho ib txhia ces toj pob kuj kuav tag tej los tsis tub lawm, yus poj niam lawm. Ntawm peb lub zos no ces lub hiam Mees Niv no ces Ib txhia raug tau pob, vaj tse txij tse los lawv yeej tsis pab tej kev, los lawv yeej tsis pab, lawv yeej tsis pab ua ib qho me me na. Kiag kuv lub kiag no lawv tsis pab li na. Teeb no lawv tseem ua ib lub tsev tab sis ua rau hais tias teb chaws pub swb es ua, thiab ho cov uas tau pob txhub no ces lawv yeej tsis pab li na. Lawv yeej tsis pab cov tib neeg uas raug tau pob txhub vaj txhub tsev, quav liaj quav teb cov no lawv yeej tsis tau pab hlo li na. Lawv tseem pab tej ua ntsis uas tias ib luag pub ib phaum hais tias ua vaj ua tsev rau peb tsev nyob xwb tias qhov no mas tsis yog peb teb chaws Nyab Laj thiaj muaj thiab, lwm teb chaws kuj muaj thiab. Lawv haj yam ua zoo dua li ho rau pej xeem nyob thiab. Ho peb zos peb ntawm no ces cov uas xyoo no raug tau pob los txhub kwj tse los txhub vaj tse mus tag los, mov noj mus tag los, txhub liaj txhub teb los, txhub qoob txhub los tag cov no ces nom tswv tsis tau pab li no na. Ces thov nej sawv daws nrog hlub thiab na. Cov uas raug kev txom nyem ib yam li peb no, thov nej ho nrog pab hlub pab, nej ho xa nyiaj los pab peb thiab. Nej ho muab lawv lub moo coj mus tham rau lwm lub teb chaws, tias tham rau teb chaws ko kom lawv poob ntsej poob muag, lawv tsis pom pab peb li na. Kom lawv tuaj ua ib tug dej haus rau peb los lawv tsis tuaj li thiab na. Lawv nthav ib xyoos dhau ib xyoos xwb na. Peb twb taij thoo 2018 los na, tsis tau li na. Thov nej sawv daws paub ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa.